Bonjour à tous, petits et grands. Aujourd'hui, Madame Lecture va vous lire Max n'aime pas perdre. Max adore jouer, mais sa vie est un enfer. Il déteste perdre. Au foot, il ne supporte pas de rater un but et au tennis, il se sent nul dès qu'il tombe sur plus fort que lui. Ce petit livre de Max et Lily fait comprendre que le jeu est un grand plaisir de la vie et qu'il est normal de vouloir gagner. Mais on peut accepter d'être parfois moins bon sans perdre toute sa confiance. Il faut apprendre à perdre pour pouvoir gagner. T'es vraiment nul, tu vas nous faire perdre. Laisse Max, c'est pas sa faute, t'avais qu'à défendre mieux. C'est ça, si on perd maintenant, c'est ma faute. Allez, laissez tomber, il faut marquer, c'est tout. Ma, penalty. C'est moi qui vais tirer, Tom. Tu te crois toujours le meilleur, Max. Ouais! Non! C'est malin. C'est pas vrai, je ne les rate jamais. Bouh! Je suis trop nulle, moi qui ne rate jamais les pénaux. C'est vrai, tu as été mauvais et tu nous as fait perdre. Et moi, je ne t'ai pas traité de nulle, c'est pas comme toi. D'accord, j'ai compris, je ne jouerai plus avec vous. Tout le monde est contre moi. Je m'en vais. Chez lui, Max a tout raconté. Tu n'étais pas assez concentré. Tu te rattraperas au match de tennis. Ne t'en fais pas, l'important ce n'est pas de gagner, mais de participer. Ça se voit que tu ne sais pas ce que c'est de perdre. C'est pas grave. Il faut bien que quelqu'un gagne et que quelqu'un perde, c'est le jeu. Évidemment, toi, t'es nul en sport, alors tu ne peux même pas avoir envie de gagner. Pauvre type. Mon petit jeu vidéo, toi au moins, tu ne te moques pas de moi. Je parie que tu n'arrives même pas à tuer le cinquième monstre. Archi facile, tu paries? Allez, 1 euro. Vous n'avez pas fini de vous chipoter? Laisse, c'est bien la compétition pour faire des progrès. À condition d'être bon joueur et de savoir perdre. Ring! Jérôme s'embêtait et moi je ne savais pas quoi faire. On voulait vous proposer, salut Clara, de jouer au zigzag poursuite. Super, mais il faut d'abord que notre champion finisse sa partie. Taisez-vous, vous me déconcentrez. Attention, il va nous accuser de le faire perdre. Mais ça lui coûterait 1 euro. Tu parles, c'est toi qui vas me le donner l'euro. Zut, oh zut. Attention, là, vite, derrière toi. Je sens que je vais m'enrichir. Allez-vous-en, tu triches, Lily. Du calme, Max. Allez, venez, dans 3 secondes, il est cuit. Mais Max, tes pieds sur le canapé! Et voilà. Vous m'avez fait perdre, je suis dégoûtée, j'allais gagner. Mais reviens, Max, on va faire un zigzag. Qu'est-ce qui se passe avec Max? Il vient de sortir de la maison en pleurant. Il a perdu, il en fait encore une tragédie. Venez, on va le chercher. Max! Max! Allez, reviens, Max, tu ne vas pas rester tout seul. Mais c'est toujours toi qui gagne au zigzag poursuite. En plus, si tu gagnes, tu ne me dois plus l'euro. Et si je perds? Allez, Lily. Bon, le pari, c'était pour du beurre, d'accord, Max? Mais je t'assure que j'aurais gagné si vous ne m'aviez pas. Ah non, tu ne vas pas recommencer. Bon, mais après ça, on dit que je suis nulle. Ah, je sens que je vais vous battre. Je me sens en forme. Mais pourvu que moi, pourvu qu'on rigole, je veux bien être battue. On trouve les truffes autour des sapins, des chênes ou des pommiers. Fastoche! Attends, tais-toi, je le sais. Avec un cochon pour renifler. Oui, c'est ça, les chênes. Bravo, Lily! Moi, je ne savais pas. C'est pourtant hyper connu, Clara. Max, le mammifère qu'on appelle la plus belle conquête de l'homme, c'est la vache, la poule ou le cheval. Fastoche, c'est la vache! Mais non, c'est le cheval. Remarque, si tu lui enlèves ses cornes à ta vache. C'est ce que je voulais dire. Le cheval, évidemment. Moi, j'arrête. Vous me faites perdre exprès. Ou bien j'ai le droit de rejouer. Ah non! Tu peux accepter de rater une question, tu ne vas pas en mourir. Allez, rigole, Max. Et on dit malheureux au jeu, heureux en amour. Mais qu'est-ce qu'il y a encore, mon lapin? Il ne supporte pas de perdre, Max. Il est trop orgueilleux. Allez Max, on va s'entraîner au tennis? Il faut que tu le gagnes ce tournoi demain. Gagner, toujours gagner. Ah les hommes. Vous viendrez me voir? Bien sûr, si tu veux mon loulou. Un peu plus tard. Tu ne vas pas t'énerver. Quand je perds, j'ai l'impression de ne plus exister. Je me sens nulle en tout. Pourtant, tu réussis plein de choses. Mais je connais ça. Quand j'étais petit, mon frère m'écrasait toujours. Alors c'est pour ça que tu veux que je gagne, pour prendre ta revanche. Jamais de la vie. Allez, on joue.
Le lendemain, au tournoi de tennis. Aïe, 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 je tombe sur lui maintenant, il a battu tout le monde. Mais c'est formidable, tu as déjà passé 3 tours. Oui, vas-y, lâche tes coups, Max. Pense que tu vas le battre. Au filet! Non, pas là! Allez, frappe! Ne fais pas la mauviette! Remue-toi! Allez, sur la balle! Ah non, j'en ai marre de marre! Attention, Paul, tu te mets à crier comme elle. Il faut l'aider, le pauvre Max. Mais tu le stresses encore plus. Je craque. J'ai trop mal aux pieds. T'es déçu, papa, hein? Tu peux abandonner, ce n'est pas honteux. Non, tu te bats comme un lion. Et puis c'est pour toi que tu joues, pas pour moi. Je continue. Je, Alexis, qui mène 5 à 2. Yeah! Elle était faute, la balle. Silence, s'il vous plaît. Max gagne le jeu. Alexis mène 5 jeux à 3. De toute façon, je suis fière de t'avoir comme fils. Mais qu'est-ce qui lui prend? Il a perdu 3 jeux. Ah, enfin, il joue mieux. Zut, là, ça va mal. Balle de match! Faute! Non, je crois que sa balle était bonne. Il peut la rejouer. Jeu, set et match pour Alexis. Bravo, je suis content pour toi. Bravo, mon Max! Tu as été beau joueur. Il y a des défaites dont on sort gagnant. La prochaine fois, je te parie que tu gagnes. Un pari comme ça, je veux bien le perdre. Et toi, t'es-tu déjà senti comme Max? Si tu n'aimes pas perdre, trouves-tu que ce n'est pas la peine de jouer si ce n'est pas pour gagner? As-tu déjà triché ou menti pour gagner? Es-tu malheureux et déçu par toi-même si tu perds? Te sens-tu soudain nul en tout? Oublies-tu ce que tu réussis? As-tu peur qu'on se moque de toi si tu perds? Es-tu jaloux de ceux qui t'ont battu? As-tu peur de décevoir quelqu'un que tu aimes ou que tu admires et que l'on t'aime moins? Quand tu as perdu, te mets-tu en colère? Boudes-tu sans rien dire? Ou trouves-tu de mauvaises excuses? Est-ce que tu traites facilement les autres de mauvais joueurs? Ça t'énerve qu'on te dise la même chose? Si tu acceptes de perdre, penses-tu que l'on puisse être très motivé pour gagner et quand même accepter de perdre? Aimes-tu surtout t'amuser et t'améliorer sans te demander qui est le meilleur ou le plus fort? Comprends-tu que pour tes parents, ce n'est pas grave que tu perdes? Te sens-tu aimé de toute façon? Perds-tu souvent? Es-tu triste ou penses-tu à ce que tu as déjà réussi et que tu gagneras la prochaine fois? Connais-tu des gens qui sont prêts à tout pour gagner? Arrives-tu à être ami avec eux, à les faire sourire? Ce qui est génial dans le jeu et le sport, c'est qu'aucune défaite n'est mortelle, même en compétition. Es-tu d'accord? Après avoir réfléchi à ces questions sur le fait de perdre, tu peux en parler avec tes parents ou tes amis. L'histoire est finie et n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne pour ne louper aucune nouvelle histoire. À bientôt!